Muy buenos días amigos, ¿qué tal? ¿Cómo están? Hoy vamos a hablar de algo muy importante, el mes de Tebet, que corresponde al signo de Capricornio y es gobernado por Saturno. Esto no es solo para la gente de Capricornio, ya que Capricornio, ahora estamos hablando de una posición astral donde nos afecta a todos, ¿verdad? No solamente al signo que lleva su nombre. Vamos a ver la implicación de Saturno. Saturno asegura el cumplimiento de la ley en el cosmos. Nos da a cada uno de nosotros exactamente lo que merecemos. Esta es la razón por la cual Saturno ha tenido tan mala reputación entre los astrólogos. El libro de la formación, escrito por el patriarca Abraham hace más de 4000 años, revela que Saturno es responsable por las destrucciones, enfermedades, la muerte, el encarcelamiento, la pobreza, la desgracia, la vergüenza y los muchos otros obstáculos que plagan nuestra vida. Capricornio es un signo de tierra con una fuerte conexión con el mundo material. De acuerdo con el libro de la formación, Ayin y Bet son las letras hebreas que controlan este mes. La letra Ayin o Ain creó a Capricornio y la letra Bet creó a Saturno. La combinación de Ayin y Bet se encuentran en el nivel de Hod Chochmah. Capricornio es uno de los 3 meses más difíciles del año, pero no hay que asustarse, sino tratar este mes como hacemos con los sábados. No olvidemos que Saturno es el padre severo y se encuentra en Binaj, en el árbol de la vida. Este nos incita a cumplir objetivos y a hacer todo lo necesario para concretar posibles proyectos que ya teníamos en curso y aún no se habían dado, así que meditemos todos los días. No olvidemos el Anabejoa, el Shofar, la Ketoret y usar nuestra mente planificadora y organizadora, sin olvidar poner en ello la mente de Chochmah con su influencia de ideas divinas. Es el momento de concretar lo pendiente o tomar nuevas iniciativas y adentrarnos en proyectos nuevos e inspirados por Chochmah y Binaj. Capricornio, Tebet, nos llama a observar la verdad y saber distinguirla de la ilusión reinante. Saturno, el planeta regente, llama a las personas a observar la realidad desde sus congelados anillos, o sea, desde un lugar distante de la realidad. La verdad es que es la luz, lo único que disipa la oscuridad y aquello que es ilusorio. La confusión o el no poder ver es simplemente oscuridad. Es por esto que la luz que se nos inyecta en Capricornio es para que nosotros seamos capaces de ver aún en medio de la oscuridad. Además, nos trae un mensaje muy potente de que todo es posible, de que en realidad la única limitación es donde hayamos decidido poner nuestra conciencia. Por lo tanto, el gran mensaje de este momento es que todo se puede y que lo único que se requiere es que tengamos una relación con el Creador y que hagamos lo que a cada uno de nosotros nos toca hacer. Ahora, ¿qué significa que nosotros digamos que este mes no es propicio? En realidad, este mes no es propicio si nos quedamos solo en la realidad de los 5 sentidos, la realidad de la limitación que nos impone la materia y además si no entendemos que la materia también pertenece al Creador y que es Él quien nos otorga todo lo material para nuestras necesidades. Entonces, verdadera realidad observable se referirá siempre a aquella que, a pesar de los 5 sentidos, me permita conectar con verdad y no con ilusión. Por eso es que Capricornio es considerado un mes negativo, porque obliga a muchos a conectar con la realidad ilusoria, finita de la materia. Tal como los nacidos bajo Capricornio, esto obliga a pensar que la realidad es dura, es materia. Si hay algo que quisiéramos comunicar hoy día es que hay un Creador en el mundo, quien con amor se preocupa de todas nuestras necesidades, que hay solo un dueño del mundo y que todo se hace de acuerdo a su diseño. A ese estado de falta de emuná lo podemos llamar
inconsciencia. Por lo tanto, inconsciente es aquel que cree que todo lo que tiene es por su esfuerzo y creación, y quien además descuida e ignora a su prójimo. Inconsciente es aquel que no entiende que todo lo que realmente tenemos en nuestra conexión con Dios es nuestra conexión con Dios y con los demás, y que todas las almas son bellas y son preciosas. Saturno es el planeta encargado de la energía de este mes. Es frío y calculador, distante, muy distante. Entonces, ¿qué podemos hacer? Uno de los actos que más impacta a los niños son los actos de los magos. Para la conciencia simple de un niño, la acción del mago que nos cambia la realidad en fracciones de segundo resulta un acto casi divino. Sus ojos observan extasiados cómo en un simple movimiento de sus manos este hombre saca animales de un sombrero, creando en este segundo, en ese instante, una nueva realidad. La Kabbalah nos llama hoy en día no a ser los niños, sino que ya es el tiempo de que el niño cambie su estado para convertirse en mago y convertir la realidad. Tal como el Zohar nos ha estado diciendo, es en este glorioso instante, hoy día, donde nosotros, nuestra generación, iban a ser parte de una vivencia de la realidad totalmente nueva. Realidad donde todos los mundos se iban a empezar a juntar y a observar el tiempo y el espacio disminuir y realmente derretirse frente a nosotros. Entonces seremos los magos, pero la carrera de prestidigitadores requiere preparación, entrega, conciencia, estudio y sabiduría. Rabbi Shimon ya nos dijo que el problema con nuestro mundo físico es que es ilusorio y que la verdadera realidad está contenida en una verdad mucho más grande que la tierra, mucho más grande que nuestros cuerpos, mucho más grande que las paredes de nuestras casas o los límites de las ciudades. Entonces Tevet, Capricornio, nos viene a hacer el llamado para que nos convirtamos en magos de nuestra vida. ¿Por qué? Porque por 29 días y 1 hora nos intentará contar un cuento diferente. Es tiempo de que entendamos que el nombre de este mes, que es negativo, lo cambiaremos de Tevet Capricornio a Tobot, que significa bondades, o sea, que nosotros hagamos este mes un mes de bondad, de tzedaká, de amor, de dar, para disipar la ilusión oscura de Saturno. El hombre y la mujer consciente de hoy día entiende cómo opera la felicidad, el éxito. De acuerdo con lo que dice el Zohar, debemos recibir por la izquierda y dar por la derecha, y vivir de acuerdo a la derecha. Y una manera de conectar con esta verdad es a través de las herramientas que nos da la Cábala, las que nos ayudarán a desenmascarar la ilusión. Cuando vivimos conectados con Dios, siempre pensando y haciendo acciones de compartir, es donde siempre encontraremos las respuestas a la enfermedad, a los quiebres familiares, a la fragmentación que hoy día opera con mucha libertad en la vida de las personas. Este es un mes en que nos debemos cuidar, poner mucha atención para que no seamos llamados y tentados por la corriente de la ilusión. Es entonces en el conectar con Hashem y en el compartir en pensamiento y acción donde logramos librarnos de cualquiera de las amarras que se intenta poner en nosotros. La Torá ya nos lo dice. Cuando Abraham, quien sabía que no podía tener descendencia, es instruido para salir de su tienda, porque su descendencia iba a ser más numerosa que las estrellas de los cielos, nos está enseñando de que pese a las dificultades, pese a los dictámenes de la carta astral, nosotros podemos ser los dueños de nuestros destinos. Entonces tenemos una gran oportunidad en este mes, lo cual no tendremos hasta el próximo Capricornio. Tenemos la oportunidad a través de compartir, de controlar la materia y usarla a nuestro favor en vez de ser esclavos de ella. Para ello la Kabbalah nos da una clave, las letras que manejan la energía del mes, Ayin y Bet.
Ambas suman 72, que es la numerología a través de la cual controlamos la materia, ya que es la numerología de los 72 nombres de Dios, y es así donde nos transformamos en magos en nuestra vida. Los números, que para algunos parecen inquietantes y para otras simples estructuras, a nosotros nos entrega la gran clave de cómo manejar ciertas energías. Como ya sabemos, no hay casualidad, y 72 corresponde a las 72 teclas de los computadores que usó Moshe para abrir las aguas, los límites que impedían que el pueblo continuara su viaje hacia la libertad. Entonces 72 no es casualidad, como tampoco que en un mes llamado Capricornio tengamos como símbolo un macho cabrío, de cabeza muy dura, difícil de amansar. El macho cabrío constituía un dios para los egipcios, y al mismo tiempo Abraham nos dice que durante este mes tendremos una formación estelar con la figura del macho cabrío. Amigos, la realidad ya debe empezar a ser obvia de que Hashem es, y que es solo bueno y benefactor, y a dejar la ilusión de que este universo es caótico y que se maneja por sí solo. Algo que hacía grande a Abraham era que entendía la unidad. Él sabía que en diversos lugares de la tierra había energías diferentes las unas de las otras, y que esto también tenía una razón que era parte del orden. Basta entonces con que observemos el carnero comportarse y entenderemos este mes. La Kabbalah no puede hacer otra cosa que prevenirnos y decirnos que es solo cambio de actitudes hacia la luz, hacia Hashem, y el compartir es lo que permite y nos permitirá este mes ver más luz que oscuridad. Gracias, que tengan todos un hermoso mes y que sirva para dar inicio a este 2025 con la mejor preparación. Bendiciones para todos. Baruch Hashem.